Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulimag kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapauluan. Katukad, ti baliki. Istrikto ngam nasingpet ni Ari, Mesala, ubing. Iso nga iti pagaryan, nga iturayan na. Awan ti agdursok amang labsing, kadagiti ipaulog na alintag, taamudan. Ano sukiran da ti Ari? Sigurado nga adapan no sa akatukad di bidot nga aramidan da. Iti maysa nga aldaw, kinasarita ti Ari ti anak na a prinsesa. Kat. Talagang awan na ta tinapilim kadagiti prinsipe amang sarsarong kargan ka, Prinsesa Esther. Ladingitag, amak nga Ari. Ngamawan ti kayat ko kadakwada. Ng Prinsesa Esther, natataer dagiti prinsipe amang sarsarong kargan ka. Anya pa'y laeng ti sapulem kadakwada. Pangaasim, amak nga Ari. Di na ko madagdagan nga agpili kadakwada. Diyak kayat tagbabawi. Diyak kayat tagbidot. Anak ko, prinsesa, saan ka adagdagdagen? Ngam ti kayat ko, sakbay anan-anay asumalog ti pigsa. Adan si dadaan namang sukat kanyak iti trono. Saan na malikli ka na sumalog ti pigsa, Prinsesa Esther? Iso akayat ka makita nga umuna, nga adday tinatalgad nga ima, ti mapanawak, apagarian. Dakes apartaan ti makitkitak amapasamak kadagiti masungad nga aldaw. Napateg nga Ari Mesala. Anya di kayat masawan, mamadto. May sa apasamak ti makitkitak asumangbay dito'y palasyo. Anya? Pasamak, ama magbaliw iti amin, iti intero apagarian. Kaya't ti aring agsagana tayo amin, Hector. Apay kano, Joda? At danay pantuada ka sa mapasamak kadagiti masungad nga aldaw. Kaya't ti ari asakbayan, wano saganaan tayo dayta. Anya? Nas kinapagsaganaan dagiti kakadwa soldado. Amang ano kilaat nga da mapasamak. Amang ano pumudno timbagati mamad to. Matungpal, Joda. Itamat laay. Anya ti mapaspasamak, amak nga Ari. Apay akala at anagsagana dagiti soldado akas la makirangat da. At nasao ti mamadto iti pagarian, anak ko, prinsesa. Isonas kang nagbalin nga alerto dagiti soldado. Narigatan, ang mga noanyakit di ti mapasama. Iso kasayaatan matlaeng no nakasagana dagiti soldado. Amak nga Ari. Day tatagpay so, Prinsesa Esther. Ang mga noanyakit di ti mapasama. Jaklakit di itulok nga dadakes ang mapasama. Sapay kumatawan, amak nga Ari. Maasyanak kadagiti agindag dito'y palasyo. Aposible ang mairaman, when numadangran no bilang laang. Talaga na idumduma ka, Prinsesa Esther. Mariknak tinalaw sa panangilalam kadagiti agindag dito'y pagarian. Talaga akasyak ida, amak nga Ari. Kayat ko pa yan asyak laang ti maisagmak. Ngumdagiti agindag dito'y pagarian. Sapay la kuma, tasan lang na mapasamak ti pagamam kanta. Prinsesa Esther, anya ti mapaspasamak ken ka? Tsaka mo, amak nga Ari. Mariknak, anasakit tintero abagi. Prinsesa Esther, apay akalat mo nga dati agtubtubo iti rupa. Anya? Anya ti mapaspasamak kanya, kamak nga
Anya ti mapaspasamak, Joda. Jakpe mo. Ngambilin ti ari, ngagsagana tayo anaimbag. Nang ro nakit addandakas ang napasamak ka ni Prinsesa Esther. Anya? Apay, anya ti napasamak kun ko na. Jakpe mo, Hector. Basta ko na ti ari nga dadakas ang napasamak iti prinsesa. Anya tinapasamak iti prinsesa. Rinanggasan ti dakes apan nakabalin napatag nga ari. Adda umapal iti prinsesa nga addaan nangisit apan nakabalin. Ket iso tinangilunod kan kuana. Anya? Dayta ti agpaiso napatag nga ari. Anya langan ti mapasamak iti anak ko. Diyak kaya't amatay ti anak ko. Adda agas iti sagubanit ti prinsesa napatag nga ari. Anya dayta? Nasken amapakan tayo iti datdatlag abunga. Ti datdatlag akayo amasarakan laeng ijay pusag ti datdatlag abantay. Anya? Ngam awan pa iti oray may sa nagdorsok anapan ijay ti nakasubli. Amok napatag nga ari. Ngamday talaeng ti pamuspusan. Tapno agbiaglat ta ti prinsesa. Awanen ti sabali pa'y awagas. Napatag nga ari. Aklunak itamat lang ka na kayo. Ay ayatag ti prinsesa. Ket nakasagana ang mapanmangala iti datdatlag abunga. Juda, amom ngawan pa iti nakasubli kadagiti napanijay. Para iti prinsesa nga ayatag, napatag nga ari. Nakasagana ang makigasang-gasat. Ururayak ti pangadeng nyo, napatag nga ari. Sige, Juda. Iyat nagko ti pamalubos ko. Sapay lang kumatagbaligi ka. Kit makasubli ka as si bibiyag. Marit nagtiaklaw ti angin. Adda akong dito'y pusag ti datdatlag abantay. Kat no jak mariro. Ti dakkel apun ti kayo nga adday ti sangok anamsak iti bunga. Ti sapsapulag adatdatlag akayo. Bangala ako niti bunga na tapno makasubli ako niti pagarian. Anya, ti ar-aramidam dito'y lalaki. Apay ganda ka dito'y paraiso. Hoy! No asino ka man na bakit? Pumanaw ka ditoy. Saan mo a paraiso daytoy? Malaksik ka, yung madursok ka. Di mo pa yung mo araman nagitikas kanya. Irumbang kan ka. Kat maipada ka nagitiin mo nan ang nagdursok ngay may ditoy. Natangken ti ulom si ka bakit? Nasaysaya at akasaritam to'y ispadak. Oh. Di mo maramat tinasot mo nga espadam! Ah! Day tatirumbangkan ka! Agbalin ka matamay sa bilit! Aka si tinagbanagan! Dagitim mo nang si ka nagdursok! Ngay may dito'y paraisok! Kasta tirumbangkan ka! Awanen napatag nga ari. May kaduan akabos ita. Ngam awan pa'y ni soldado Juda. Masigurado nga dandakes anapasamak ken kuana. Tinangisagmak ken kuana. Ket awan ti sabali. No di ti kinadurso ken kinaawan panagraem na ngagsasao. Kasanulangan ti anak ko nakasta. Maib-ibusan ti oras na patag nga ari. Numadanon ti may katlo akabos. Ket saan pa'y anakapangan iti bunga ti datdatlag akayo
ni Prinsesa Esther. Awanan ti mabalinan tayo. Anya, Ladingitak nga ibaga. Ngamday tati agpaiso. Ari Mesala. Isu asapay lakuma. Tamaarami den tirumbang. Siyak ti mapan na patagari. di ka katimamak, Soldado Hector. Among matasaanan na nakasubli ni Soldado Juda. Nakasagana ka makigasang-gasat para iti prinsesa na patagaari. Apay, agayat kakadimat kan kuana. Napatag nga ari. Awan ti serbiti anyaman arik na para iti prinsesa. Ti kapatgan ita, kat ti pan nakaispal na. Iso apang nga siyo, palubusan dakuma. Narignak ti kinadalos ti puso ni Soldado Hector na patag nga ari. Malaksid iti dayta, nadayaw pa'y nga agsasao. Panagkunak kat addanamnaman ni Prinsesa Esther. Anya, Kasta ti agparparik na kanyak, napatag nga ari Mesala. Dakkel tinamnama nga agbiag ti madaydayaw a prinsesa. Gapo ken ni Soldado Hector. Ammom ka di, nga awan ti asino man adursok, ti nakaruwar dito'y paraisok, soldado. Agkidawa kiti pamakawan inabagat. No nagtursukak man nga imay dito'y datdatlag abantay a paraiso yo. Day takit tapno maispal ti napatag a prinsesa ti pagarian mi. Natanang ka nga agsasao, lalaki. Kat marik na, ti kinadalos ti puso. Nagbalo ti langan. Inabagat. Wen, gaputa siyak ti engkantada dito'y datdatlag abantay. Nagkadwa ti kinatao. Engkantada amang ipaay itikid daw dagiti kaskan ka, anadayaw. Ken bruha amang dusa kadagiti dursok, ken awan ti panagraamda. Anya? Pakawanin na. Napatag nga engkantada. Kas itinakon-nakon, nadalos ti puso. Ita, anya ti masapul mo. Inlunod tinangisitapan nakabalin ti prinsesa iti pagriyan mi. Kat tilaeng datdatlag abunga ti datdatlag akayo ti makaagas kunkwana. Kasta ka di. Sige, soldado. Palubusan ka amangala iti bunga ti mulak akayo. Kalpasan na. Tulungan ka pa'y tapno makasubli ka adagos ijay pagarian niyo. Anya tinapasamak, amak nga ari. Naispalkan, Prinsesa Esther. Naispalkan iti pagkat. Ket nagsublin ti sigot a kinapintas, ken salunat mo. Amak nga ari, asino tinakapaimbag kanyak? Saan nga asino, anak ko? No di ket anya. Saan ka amawatan, amak nga ari? Ti bunga ti datdatlag akayo, tinakapaimbagkan ka. Ket tinakaalay ti dayta a bunga ni Soldado Hector. Ni Hector, Wen, anak ko, prinsesa. jakla impagarop. Ni gayam Soldado Hector tinangtulong kanyak. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko, amak nga ari. Ah, Gaputan ni Soldado Hector ti makagapo. No apay nga awan ti maayat ko kadagiti prinsipe nga agrayo kanyak. Ni Soldado Hector ti ayatak. anya.
Anak ko, prinsesa, noon niya ti pangedeng mo may papan ken ni aya sa anak nga agkadkad. Ket no ni Soldado Hector ti kaginasat mo, makunak nga rod, nga day tinasayaat nga ima, ti pagarian apanawak to. Naibuksilan nga rod tirik na da Soldado Hector kan Prinsesa Esther Obing. Kat idi nagkalaysadan, impatawid adagos ni Ari Misala ti pagarian kan ni Hector. Nagbalin anasaya at nga Ari ni Hector. Kat minanam na ti samit a bunga ti baligi na. Bueno Obing, ditan tinagipusan ti sarsarita tayo. Ngayon surat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.